Maaf, Mbak, saya lagi nggak narik. Kenapa? Lagi nunggu orang. Oh, ada yang lain nggak? Ada, tunggu aja dulu. Iya. Bang, ojek. Abang minta tahu Roman. Iya, kok tahu? Saya suruh jemput sama istrinya. Oh, ayo Mas. Lama sekali pun, Be. Sabar ya. Empok surtinya beli cabai di mana sih, Be? Ah, udah. Sabar ya. Aduh, perut udah kriuk-kriuk nih, Be. Lapar aku, Be. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nah, lu datang. Sur, lu beli cabai lama banget. Anu, Be, cabai itu di mana-mana habis. Tuh si Tiur mau beli gado-gado. Oke, Be. Ji, saya masih bingung Ji sampai sekarang gimana cara ngabangun Monas. Lu ngapain sih, Di? Pakai mikirin bagaimana bangunnya Monas. Kayak nggak punya kerjaan aja lo. Lo Pak Haji, bukan nggak ada kerjaan. Emang saya mah tidak punya kerjaan, makanya saya sekarang ikut Pak Haji. Maksud gue, lu kagak usah mikirin gimana orang ngebangun Monas. Ya, untuk menambah pengetahuan aja tuh Ji. Gue juga kagak tahu. Waktu lu ke sono, lu kenapa kagak nanya sama petugas sono? Saya lupa, Ji. Lu naik duluan. Haji aja duluan. Ah, lu ribet lu. Kemarin saya ke Monas. Jadi sama Kang Enti sama Bapak. Rame? Rame pisan. Seru. Saya sampai naik ke atas. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Udah, Mak. Kagak jadi. Tukang jahit Po Indahnya udah jadi warteg. Warteg. Po Rina juga kagak ada lagi. Udah kagak jadi tukang jahit. Tukang jahit pada tutup semua. Mak nggak nanya sama tukang warteg, tukang jahitnya pindah kemana? Nanya, Terus kata tukang warteg, penjahitnya pindah kemana, Mak? dia kagak tahu. Kok nggak tahu? Mak kagak nanya kenapa dia kagak tahu. Ini, Dek. Det. Saya jadi pengen ngejahit. Nah tuh, jalanin aja Neng, peluangnya bagus. Di sini tukang jahit baju perempuan udah kagak ada, udah tutup semua. Iya, nanti kalau Tati pengen bikin baju lebaran sama Teh Iyo deh. Iya, bener ya. Nanti saya bikinin yang bagus. Emang Teh Iyo bisa ngejahit? Enggak. Ya, kalau nggak bisa ngejahit, kok mau jadi tukang jahit? Pasti Teh Iyo mau kursus dulu kan? Betul? Betul. Tuh kan betul. Bodoh. Bang, ojek. Aduh, maaf Mbak. Saya mau pulang dulu. Mau makan dulu sebentar. Nanti saya balik lagi. Mbak tunggu di sini aja ya. Ih, ngapain? Sepel. Assalamualaikum. Mi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Masya Allah. Mimi dari mana? Dari rumah emak, Pi. Bantuin lagi. Iya. Pi, emak tadi cerita. Cerita apa? Kampung Rawa Bebek teh nggak ada penjahit baju perempuan. Udah pada nggak ada. Terus? Mimi teh jadi pengen belajar jahit. Kan lumayan, Pi. Jadi ada pemasukan kalau udah jalan. Ngapain sih lo? Gue lagi nungguin orang, istrinya lagi melahirkan di bidan. Terus gue suruh jemput di pangkalan. Tapi di pangkalan gak ada. Siapa orangnya? Miftahur Rohman. Siapa? Miftahur Rohman. Miftah siapa? Miftahur Rohman. Ribet amat namanya. Ya lu jangan protes ke gue. Gue udah nanya sama istrinya, katanya yang ngasih nama orang tuanya. Ya iyalah yang ngasih nama orang tuanya, masa Kang Bakwan. Emang lu nggak minta nomor teleponnya? Lupa gue, Jak. Ya udah minta sono. Lah kalau gue tinggal, ntar orangnya datang ke sini, gue nggak ada gimana? Ya udah, gue yang tungguin. Siapa namanya? Miftahur Rohman. Ya itu. Tungguin ya. Ya. Pur. Siapa namanya? Miftahur Rohman. Nanti habis makan, tapi janji. Tapi kenapa sih? Ada daging nyelik. Oh. Nanti habis makan, Pipi janji cariin tempat kursus jahit buat Mimi. Iya, Pi. Makasih ya. Bang ojek. Maaf, Mbak. Saya lagi nggak narik. Kenapa? Lagi nunggu orang. Oh. Ada yang lain nggak? Ada, tunggu aja dulu. Iya. Bang, ojek. Abang minta tahu Roman. Iya, kok tahu? Saya suruh jemput sama istrinya. Oh, ayo Mas. Pipi ngojek dulu ya, Mi. Iya, Pi. Masya Allah. Loh. Pipi katanya mau ngojek, malah masuk ke dalam. Pipi pengen pipis. Mas, minggir bentar. Halo? Siapa? Purnomo. Oh iya, saya Miftahur Rohman. Ini udah di jalan. Iya, makasih. Mas, punya teman nama Purnomo? Iya, dia yang nganterin istri Mas. Lama banget sih, Bang. Saya nungguin dari tadi. Mbak mau ngojek? Ya iyalah, masa mau makan? Emang tuh ngojeknya pada kemana? Ada, tapi pada nggak mau. Kenapa? Katanya sih nungguin orang. Nungguin siapa? Nggak tahu. Ayo, jalan. Mbak. Mbak tahu tukang kursus jahit nggak? Nggak tahu. Ya, kiri. Aduh! Kenapa, Ji? Kebentok lagi. Awas nyalain saya lagi. Stop, stop. Pak Haji, tahu tempat kursus jahit nggak? Iya. Kagak. Ele, udah atuh, Ji. Apa yang udahan, Di? Itu kepalanya. Masih ngilu, Di. Kang! Neng Alia. Jangan lari-lari, capek. Iya, Kang. Engkong dari mana? Habis dari pasar. Beli apa? Pelet sama kail. Pelet yang buat mana?